Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалланӑ наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта тӑван халӑх историне, культурине тата чӗлхине упраса хӑварса аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев тунӑ ӗҫсене, ҫавӑн пекех унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх ҫулӗсене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Конференцие уҫнӑ май ӑна йӗркелекенсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ячӗ тата унӑн ӗҫӗсем вилӗмсӗр пулнине, вӗсем кашни чӑвашӑн чун-чӗринче упраннине палӑртрӗҫ. Ахальтен мар чӑваш литература чӗлхи чӗрӗлсе тӑрасси патриархӑмӑр тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ-ҫке. Иван Яковлевич гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтрах чӑваш шкулне йӗркеленӗ, ачасене тӑван чӗлхепе вӗрентме тытӑннӑ. Унта чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе писателӗсем те пӗлӳ илнӗ. Тепӗр тав сӑмахӗ калатпӑр Иван Яковлевич Яковлева ун туса пынӑ, туса хӑварнӑ ӗҫӗсемшӗн. Паллах, пире педагогика университечӗ питӗ паллӑ ҫыхӑну Иван Яковлевичӑн шкулӗнче чи малти вырӑнта пулнӑ. Вӑл кашни ачана пӗлнӗ, аталанма майсем туса панӑ. Композиторсем, тухнӑ юрӑҫсем, тӗрлӗ йышши аталанма пултарнӑ ҫынсем. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ документсене куҫ пек упраҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван халӑха тӗттӗмлӗхрен, чухӑнлӑхран хӑтарас, унӑн культурине чи вӑйлӑ аталаннӑ нацисен шайне ҫити ҫӗклес тесе тӑрӑшнине кунта ӑс пухакан кашни студент пӗлет. Вӑл чӑваш алфавитне йӗркелесе тӑван халӑх ҫырулӑхне пуҫарнӑ, вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен вӗренсе тухнисем вара ялсем тӑрӑх ҫӳресе чӑвашсене вулама, ҫырма вӗрентнӗ. Иван Яковлев ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. Пирӗн культура, чӗлхе халӗ те вӑл ҫӗкленӗ ҫирӗп никӗс ҫинче аталанать. Ҫак ҫитӗнӳсене вара кулленех ҫӗнӗ вӑй парса, тӗреклетсе пымалла, палӑртрӗҫ ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.